negra. Seguimos. Si te vas a ir a Brian, ese malvado. Uy, yo hice todo lo posible para que lo jalan de ese carro y no me dijeron ni nada. Nosotros hicimos toda la Vamos, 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 yo quiero ver si lo quiero. Bueno, está mi celular para grabar. Es que los tombos son unos guapos de La gente sí está.